Kadang tuan malu tu, lasi ini tu non malam sosial media long sampai tek ponong ini lepas news channel long sampai tek ponong je. Kopi alam lo maplo tang te Sakori Jorlap 702 Paro trok sira hini anang hoy, abang song hoy along tangka pen Jorlap palam ke klang. Laki komat pensi allegation pa bon pon pa prang lo mapong teli tum tek ponong je. People's Party a leader Rajan akhir Rajan Timung alang lihin pensi labang so lam ke media long wan pang ceng lo lapen non puthot elitum thek ponong lo non ke koman lo ma pong elitum kongres ahin pensi tame kongres a president akhir rotoning ti pen same media theng no wan pontang lo lake pura public si wan delo lase alang litum ben ke pa bon pon alam ko ane hok ne na hok ne lake karbiang lo rat si chini po setame ilitum lang nam lo bangte lightly enang ne pubai ilitum labang sobutha asap soputa lightly enang ne itum matha dun panglang pang nang ne la lake tum big issue lo ilitum non ke bang je o we tum hala ke kithet tan ke sung man je labang so pena jo lake ilitum big issue lo itum aprang man samela science tho social science ong samela long pon pon di la pina an history na than pon pon along hedi the rich become richer the poor become poorer upu hedi ke plang atum plang le thot Keduk atum duk le thot pula ke le tum charli long ve kalam no hala bang so hot lasi itum la bang so hian yong si matha dun pang ve krang lo pang te moi le tum pen next generation ile tum ma so asu tum hot se tamela puson se dam bompo la pen hap bang so hot ong nang lit ong po kisung bang nang pho bompo lasi penang tum le phanang pu nang li ke congress a bele pu pidhiu sine le PHLC han ke ro nang jadem ke ro e PHLC fan ro dun lo alang tuan ke rumi menanya di malong anke ni panang pulon nangke PHLC amunit po ako dihu sini li BJP han sami rodun lo ro nanya dim ke rodu nai pinang na dim lo alang tum development man lo jar lo BJP an ke ro holi punang ke BJP amunit BJP chamcha po la pena ko nona bang ke ni li pinang na dim congress atum hanta la non main issue la bang sob thak ke raison pena jok ni li ke ro on padu la nona bang ke ni li phana blame na le thu nang ke congress amunit congress chamcha po ko mara chamcha lo ne minada chichi ne dela anut tinang ai puithe asa alama bang ke kiru nang jadim ke ro nang ji majok phansi tame kiru nang ne dim ke ro nang ni non si tame la bang so issue ke wan ke la ke ilitum al aprang men name alam char julok chode mek pen thek dun long le kam same alam men ke arju dun long same non ke political leader tum ben jong se wan lo pong te son bak ke do po ke di alang tu mene jung jung ke wan ve ke e son bak ke do po se ase isia party pendel lege wan takali kapre party tum ben sitame wan lo la bang so putha la pen ne ligi pudam jipo bang ke hala ki jong ve ka tum ta ke misen kali congress punon ama kapre party punon aprang ke ruling ta ma party SDC lo ka do ka velo se political party an ke misen ke kali la ke ne lichini la pen non ki ruling bo matum phan sitame non ateng pro tang te criticize nang kok pula ke ahok lam lo asi ko people lo ma product te la bang so isu ke la ke non la itum Sakori ke jor ke nam pa isu ke di nili BJP so party PCLC congress palam pudam de political party tum ruling wang lo pong telang litum alam tum ke kining je pen kaprek pen titi ke claim di congress ke do sitame ke misen kali hala bang so same la bang so isu ke do hala bang so sitame tum arju long la pen kya so sitame corruption ke do pik hangyang lo haso tai litum la ke thekdun prong alam lo tapi non ruling party ke bang atum sitame akola puson thak thak sela bang so isu ge di lake la so party polam kali setame litum kama thadam pang ching nei bang ke la hello la puson jong se political party tin sitame chari lo blotang te alang litum yo se power avelo bang te criticize seroi po power dolo bang te alang tum tala son tholo ke claim thuji la si la puson lo blotang te itum yung si rada tum yung si reforms one way pelutang telake itum owe stami nang dun bon podona tu ke plang le thot po Keduk atum duk le thot po people of te ke nam de jiphan tangka we dera po si Keduk pulo mati konat pen lotang te ilitum ke nam po si Keduk dera tum Sakori chipalong loke sungpik lapen ke along tina masame ke jor ke nam pelutang telake bihabe par penaklo government sarkar kali delo bihabe par penaklo apuson si nona bang kenang mandelo along tina ma sitamili tum ke nam bo serjulong ji ke jor bo serjulong ji pu poison party tum benta son paklang po halang tum le ruling wang sitamelang tum stamela puson thak thak po nona bang ke criticize seroi ra cholo sitame a problem abang ke la henlo nona bang ke li tum bang ke karbiang long same penan educated tum do ulo alang tum pinyani politics along si thang bak be che yok dun nang lo politics a phisi chor win dun nang lo people of rang te Sakori ke longon e Sakori chonamun e
Sakori Jorlap dun tek tep palama labang so pen jok sini like ki pudam ji pu bang kala hen lo a ot atang ateng pen pinon jong se a ot atum si tame dopik lo tet ke pas atum tame dopik lo maka pe ka dim long tame qualifier atum do olo plotang telang li thuan sat lang enon sat lang ki una teng pen lang li tum yong se a ot plotang telang li thuan pek non lada ke chepati na thai ma savelo anu tien si tame ame tha telen se chius rep po me tha telen ake thek ateng ben selang tum exam people halabang so teng ben si long rep pola dak chi jong thai velo la lo blong te li tum karbiang long same develop picchi people si pinya ni same democratic country long develop thek thedat ma pong te la han lo si ke corruption ke ong joini son hak tha ke panglim tap ke klem tap ili tum thek pon long chu he jantar mantar long ke protest tame ko people opong te la so corruption a joini lo ke jor kang hu ke nam kang hu joini si protest lo pache resign nang set an lo la pen non itum jarkhana long same thek long lo dak same protest er set tung set lo congress a elai sa tum set dak ke chari lo hadak tame ke jor kang hu ke nam kang hu lam lo lati jong che yong athai velo latum ki la national party botoman ke za dak same ke jor ke lang alam pena join lo sakuri ke jor kadu kawe hadak nang klang lo labang so kan jok student thur pak protest lo abadak air set tung set lo areng so tum so lo heli ap nang yat lo kadu kawe lo people sala dak protest lo lotang ta dak protest bang ke la lo sakuri punon ajat punon question paper pen cheng lock competitive exam long ke jor kang hu ken nam kan duk kawe biha bi par se penchong de labang so pen jok se rada tum aningi pung thur tak no lasi non ke tum social media den rara tum chini don et ku pc government sarkar tum ke claim ma ku piselang le tum ke claim ka chong huma ke patu malang le tum nang patun e aposi non ke ko piloma pong teli tum zensia tum ining chadu chibi hup bang ke tum cheplang pe lo hako ko son ke non ke le tum sarkar yong si chok chip lodang teli tum halada criticize nang po lapen ke litum che song nang po mothe ka che song bang sela han loi litum ka che theng ka che chok pen kali me ka che kai pen kali pran ka chamut pen kali itu marona teng do democratic country po selitum ka che express nei hala bang so teng litum che song nei ilitum yong sela pu do clip bom pro dang tela ke litum a ove sitame nang jor bom po lapen ke hala ke jordang bom lo mate dis inke la sakuri gilong tang ka do bom po asomara atum han tamelang tum che nam pion po alang li tum la posi chenam pi bom po jor bom pala ke jordom tanang puhai bang awi po tangka long bom loke tang ting kala ke nam dun un edet aphi apu din ben tami ki duk der tum non nang li ne lia son atum ke kona pen lon te ke nam dun poke politics a hen dong ka chi chini don ka che phodun ke doma sakuri tong e doma long le philang no doma dang te la bang so bang photum ke kona pen loke nam dun pokente jong si arona a ota teng ben si ki piblo dang te litum nam jok logic ke exam pidun po jong si un edel pong te ni si ke thek thelo po se litum che admit joy che accept joy ye litum che kubir joy ni si ke thek thelo ke long se thek thelo ni apharman ka leader apolo ni kopai ka leader apolo puji saminon ke itum e kopai phanan si tamya blame pino e kopai hanan sami litum puno pipo si puno plo dang te e kopai ma se litum chelang long le a thea sakuri amian klang naing puchot sakuri post klang naing puchot plo dang te la ke litum kopai ban ke tum cheble ma thai pin lo lake bang sinang jor nang lang pang hu er lo ke mang ing hu er lo ke ante kona se to e kopai han che yong thai do lang jong siang thik pet pen exam ke tok dun pen interview ki unun pen si ke long lo plotang te hala ke le tum ining ke so thai tawe ining pung nang ja thai tawe ele tum lake ako lake li si ki un elo li si ka charli le polo hala bang ele to me thang han chi pume non ke la puson ka lidet plotang te ko pulo lake tum thek pon long tet ke pasa tum ta suri dolo ahok lo te mala kaduk we han ke litum piadun edalo posi alang tum wai chom lo tang de non ke labang sokang wai long same non ke arona tang tengali pongte labang su a tet of han sitame alang tum pene lo qualify lab lo kaduk we same jong si alang litum han kaduk we han pachitang ede pute puthot exam padu thunon la ke direct recruitment exam pinon ke pass opong alang litum la ke appointment pipit tang kanang ne pin pen la lobong te alo te tum dak chini po la lobong te la ka hoka kang wai lo non ke la pu candidate a candidate do opo ma sing wai jai ko ma ki una tum hotang kanang piun una tum pulo tang te non allegation e pa bona teng bong te la pulo congress president ratoni ti la pen ke people's party president ke hai rajanti mung pen jong se alang tum ke pa bon pon jong se alama hok lo tang te la pu lo tang te la ke ante ko pulo mohala ke pas tang atumang bong ban stami ki duk de tum ta doji ki piun e de tum ta doji te halap tum ke kupulon te halap tum ma phan kente halap tum ke pas ke joy lo bongke la hello donatum asi okor non tum theklong ji comment section ong langdam lo bongte
la educational field chot kalilo than bang ang hoilong chot kalilo kaprek adim ans dami sob la son side delo positu la sila so teng plo dang te song nang pola ke democratic arona tang teng pen elitum same do clip nang nelo kaprek adim same ka che song loklo alang tuming sam clip tang te elitum emek pen lang ding nang poma itum chak re nang poma elitum han injustice nang ke claim hedi elitum hanang ka chen nek nang ka hololong elitum chak prong nang poma donatum nang elitum matha itum la dak chak prong blub lo tang te la ke elitum ke ko sonoi phar lo che yor teng lo di emek reng lo ramat kici tang teng po ya ha la ke itum kici tang teng po emek reng lo ramat hala bang koma patient na sona aputar la pene ke kaduka ve ke chini don ermat aria keng da paklem wong ecosystem non ke litum ke la son se mandem la ke itum karbiang long ra tu matha par sik pik nang ji la ke etum ke dam tang ove hotta la son se nang klem lo non ke wang jilang ove stamila son se nang klem hilang plotang te la ke nisumar det kalilo nang lisomar tum ansitame la so kisung si popo la ke la pusidam bompo donatum itu maphan ke la pusinang berro bompo la ke ahok peda lamang ke asinang le tuma hin pen comment section nang pachini tha ili tuma ahok pet ang thik pet pen sajada sai sitame claim nang ji la publo dang te ili tum karbiang long ke kitia ta pa prang on elo itung karbi hian da ching hon thek thilo la ke karbian ka ching hon thek thang thek silon ta klang bom no la ke donatum kardom